Tsuas hais tus thib ob no yog hais cas? Zoo siab na, xyoo no 2021 txuas 2022 na, peb tuaj no peb tuaj ua si thiab peb tuaj thaij MV na, tso ob peb txog nkauj tshiab na. Leej twg nyiam ho tiv tam thiab na, tus YouTube yog Lwm Lis Xeev Suab Channel na. Tiv tam peb cov nkauj peb yuav hu tshiab tshiab no thiab, seb ho zoo npaum li cas na. Peb lub tsev, plaub lub, tsib lub, rau lub, xya lub, tseem tshuav plaub tsib lub na. Coob kawg. Hmo no peb tuaj pw ntawm, tsis pom tseeb. Lub no peb tuaj pw ntawm daim teb no na, yuav tuaj haus lub pas dej me me. Nram no thauj ob tug me me no tuaj thiab. Ob tug no caum caum kev tuaj thiab. Yuav tuaj pw lub tsev nram no, yuav mus haus dej nram lub pas dej nram no na. Thiab ib lub tsev nyob pem no thiab na, tsam yuav pw lub tsev pem no. Nej tsis ntsia kuv tas na. Hnub no peb tuaj txais tos xyoo tshiab na, tuaj mus tom Sav Nyuj na, ib leeg thauj ib nra, tuaj deb tiag tiag, tuaj tej zaum yug los 1 xuab moos thiab na. Tuaj tos txais xyoo tshiab na, hnub no nti 31 lub 12 hlis. Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws na, hnub no pab no yuav tuaj tos xa xyoo laus txais tos xyoo tshiab, xav koos 2022 na. Hnub no vas thib 31 lub 12 hlis ntuj, tag kis ces yog vas thib 1 lub 1 hlis ntuj 2022 ne. Peb tuaj ua si tom pem toj siab, pem tshav nyuj na, no no thiab. Sawv daws los kuj npaj taws los rauv, hmo no sawv daws yuav pw tim no no ib hmos, txais tos xyoo tshiab 2022 yuav los rau tag kis na. Cov no yog cov coj lawv tuaj na, tsis muaj cov no ces tuaj ces yeej txog siav qhi xwb ntag na. Caij cov no tuaj tsis yog los dig thiab na. Cov no thiaj tuaj tau xwb na, plaub lub los ces tuaj tsis tau lawm. Dhau ntawd lawm, ib pliag no yuav muab ntses nram lub pas dej ntawd na. Ntuj qhuav los lawm, ntuj tsaug los lawm, pas dej kuj yuav nqhuab lawm thiab, yuav tsis txaus nyuj haus thiab. Ib tsam mas yuav pw ntawm tej no xwb na, yuav pw ntawm tej no, tiaj tiaj no, kav teb tej no na. Pem no muaj ib co, tag kis kuv mam thaij rau nej saib. Tab pem roob no muaj ib co paj tab tom tawg na, peb teb chaws no peb hu tias paj huab poob na, paj rhawv zaws los yog paj huab poob, cov paj yeeb pem no na. Lub sij hawm no mas kho siab tshaj plaws li. Tuaj txog pem tej no ces